Ma bi xêr Necd. Ma bi xêr. Şima ser bira. Resme. Şima xêr amê. Şima ser amê. Xêr mendî. Res, res, res ya. Buyurun. Apo, namê to? Namê mi Mustafa, Mustafa Alî Heys vanê. Mustafa Alî Heys. A, Mikail Alî Heys. Yanî bir iki baba. Ya. Mustafa Mikail Alî Heys vanê mi ra. Mustafa Mikail Alî Heys. Aynı zamanda Mustafa Işık vanê mi ra. Raqasa ra wa. Dewa Ceyr ra wa. Mi dönemêkî mi muxtarîye kerda na dewe de. Tabî. Na muxtarî abi? Na ra di dönemî di, na ra şeş hewt serrî ravîr mi dönemî tam na dewe de muxtarîye kerda, evet. Tey sorunê ma kî bî, wextê muxtarîya ma de, halen kî sorunê ma estê. Ama dewa sima dewa rindek a ya. Dewa de rindek a, derê serê ra wa. Tabî kî şima ne amaçla no reportaj şima vanê. Ma ne gerekiyorsa şima ma ameyme, nika zonê ma qesey. Zonê ma vajîme, Tirkî ya, zonê ma. Meymanê sima. Tabî, şima meymanê ma, xêr amê, şima ser amê, serî ser amê. Pîya xo rê, ma meymana ra hes keyme. Qewmê ma kulî henêno. Doğulu însan kulî henêno. Pîya doğulu kulî kî misafirperverî. Peki tikê ke Tunceliye ra yahut da, neyse, herhalde doğulu însana tikî. Vatena naye gerek çin o, ma kulî kî meyman ra hes keyme. Zon, zon. No nawa ma, ma her însanî rê tabî kî îlgî kî bianco ma yardim keyme. Yardim, na ez teyna nîya, tum însanê ma. Nuna xo, çaya xo, çaya xo, gelenekê ma gidene. Aynen, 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 aynen. Meyman ser çimê ma o. Ya. Yanî tumê doğî rê vana, sadece dewa xo teyna rê nêvana. Ez Alevî ya. Ya. Şikîna nayî qesî kir herhalde. Ya, ya. Kökê mi Alevî ya mi. Ya. Na bölge ma de Çaylar bölgesi var mı? Çaylar bölgesi de 22 dew Alevî kesimî esto. Ya. Tabî wertê nê însana de, însanê ma yê, cîranê ma yê bîn kesî nika Alevî Kürt ayrımı ma nêkê, ma kulî birayê cuyînme. Ya. Nêbeno kî, mumkun ya. Çunkî ma nenûg û goşt me. Her çîyê ma cuyîn ra sorun bî, her çîyê ma cuyîn ra weş o. Nika xiraba ma kî çiqa bibone, xiraba ma kî cuyîna, rinda ma kî cuyîna. Ne mutê însana rê kî ma rinde dime şime. Ma to ra xatir biwajime. Çimanê mi ser amê, serê mi ser amê. Dewe de çi esto, çi çin o. Şima meyman kerdê. Sare û çimê to weş bo. Sar çimê şima kî weş bîne, şima rê zaf teşekkür kena. Hadi xatir ve to. Çimanê mi ser oxir bone.